Comment dire râler en anglais? Alors, je vous propose de procéder par ordre alphabétique. On commence avec la lettre B, berleken, berleken. Râler ou ronchonner. Just stop bellyaching. Stop berleken. Arrête de râler. Quit your berleken. Quit your berleken. Passons au deuxième terme très courant, berchabash, berchabash. Râler à propos de quelque chose. Ce verbe est encore plus fort. On peut peut-être le traduire aussi par gueuler. Stop bitching. Stop bitching about it. What are you bitching about? What are you bitching about? Qu'est-ce que t'as à râler? Un autre verbe familier que vous pouvez utiliser pour dire se plaindre beaucoup, to beef. Stop beefing. Stop beefing about it. Stop beefing. Le prochain terme familier est bleat, bleat. Ça veut dire bêler, mais aussi râler, ou plus exactement, geindre. Stop bleating. Arrête de geindre comme un veau. On passe à présent à la lettre C comme crab. Crab. To crab. C'est quand quelqu'un trouve toujours quelque chose à redire. Elle trouve toujours quelque chose à critiquer. Stop crabbing about it. Arrête de râler comme un pou. Il y a un autre mot d'argot très similaire. Crab. To crab. Par exemple, what are you crabbing about? Qu'est-ce que t'as à râler? Au suivant, G comme grumble. Grumble. Ça signifie rouspéter ou grogner. Voici un exemple. Is always grumbling. Is always grumbling. Is always grumbling. Il n'arrête pas de rouspéter. Alors de manière similaire, il existe aussi un autre verbe familier qui vient de l'argot militaire britannique, qui est peut-être un peu démodé maintenant, grouse. Grouse. Des érudits pensent aussi que ça viendrait de grousser, grousser de l'ancien français. Et selon certains livres, il y a aussi du patois normand, gronder comme un chien, comme on peut le voir dans ce livre de 1866. Et pour revenir à notre verbe to grouse, on pourrait aussi le traduire par roscailler. Roscailler. Donc ça veut dire râler pour pas grand-chose. Stop grousing. Arrête de roscailler. Voici maintenant G comme gripe. C'est se plaindre de manière persistante. Stop griping. Stop griping. Quit griping. On continue avec la lettre M comme mourn. Is always mourning. Is always mourning. Il n'arrête pas de râler. Will you stop moaning? Notez qu'en anglais britannique, vous pouvez dire aussi to have a moan. To have a moan. Je vous donne un exemple. Instead of having a moan, do something about it. Au lieu de râler, fais quelque chose. Maintenant, si je voulais dire tu ne sais faire que râler. All you have to do is moan. All you have to do is moan. Comment je pourrais dire aussi ça sert à rien de râler? There's no point moaning. There's no point moaning. On arrive maintenant à la lettre S comme to squawk. Squawk. Brailler. Se plaindre bruyamment. Stop squawking. Imaginez un oiseau qui pousse un cri strident. W comme whine. Râler, mais aussi chouiner, pleurnicher, geindre. Stop your whining. Stop your whining. Oh, stop your whining! En anglais britannique, vous avez aussi le verbe whinge. To whinge. Chouiner, râler. Stop whinging. Stop your whinging! Voilà, comme vous l'avez vu, il y a plusieurs façons de traduire râler en anglais selon l'intensité que l'on donne, le ton, la familiarité. J'espère que ça vous a plu. En attendant, je vous dis, comme toujours, à la prochaine vidéo.